Ok, kuv nyob zoo na yom, rov qab los ntsib yus Hmoob na yom. Hnub no kuv tsis muaj tsis ntau na yom, tab sis yuav los qhia me ntsis kas caij phem ntawm kuv na yom. Kuv caij xam lab cov FC tiv tam YouTube na yom. Leej twg tsis tiv tam YouTube cia li nkag mus tua tau thib ib kuv tsis au na yom. Kuv laj kas caij phem ntawm no na yom, kuv yuav hais ob peb lo lus. Thaum peb mus kheej loj tas los no ces kuj tsis muaj neeg mus txaus kheej na yom. Ces kuj yog ib yam uas thov tshaj plaws na, kuv tsis paub tias yuav than cov phwj sawv daws than tsis than los tsis paub na yom. Kuv kuj yog ib yam uas thov kawg nkaus, neeg tsis txaus los kawg tias sij hawm ntev mus ces kuv tau khov na yom. Yog ib yam uas thov tshaj plaws na. Yog li kuv yuav los neb kab tij kas kas caij phem na yom. Kuv tus YouTube tas no muaj pub tiv tam yog 1330 yom. Yog tias nej share rau nej cov phwj thiab muaj pub tiv tam li 1470 ntawd na yom, ces kuv yuav los caij ob am dap na, am dap thib ib yog thib ib thiab am dap thib ob yog khiu ntau na yom. Yog tias pub tiv tam yog tias muaj qhov nce li pheej 100 ntxiv yog 1500 tawm na yom, ces kuv yuav caij peb am dap na yom, am dap thib ib yog am dap thib ib thiab am dap thib ob yog thib ob, am dap thib peb yog khiu ntau na yom. Thov nej pab share thiab pab txhawb nqa thiab na yom, vim tias loj tas los no tsis muaj neeg tiag yom. Yog li ntawd kuv neb kab tij kas tias mus tua hauv na yom, tsis hab xaiv pos na yom, leej twg siv pos mus tua kuv tsis au na yom. Thiab tus tua tau thib ib ntawd na, yog tias muaj pub tiv tam ntau no ces kuv mam li saib tus khiu ntau ntawd npam tias seb nws tua li cas thiab nws zus thaij, nws npam tias thaum nws tua tas nws zus thaij nws nab profile ID tuaj na yom. Tiam sis tus tau thib ib na yom, thaum mus lais kas kheej na, tus tau thib ib na, thaum nws yeej kiag nws yuav tsum khev co tuaj kuv saib na yom. Vim peb rau qhov tias peb cov Hmoob tam sim no muaj cov tua pos ntau dhau na yom. Nws pos tsis muaj taub hau, tua tua cia li tuag huam los yog pos fais los yog pos pom neeg li ntawd na yom. Ces muaj pos ntau nws yuav khib koog me ntsis na yom. Yog hais tias leej twg mus tua yog tias tau ces nws no thib ib li ntawd ces khev co thiab comment rau daim clip kuv xab tim laib xus tias caij phem ntawd na yom. Kuv mam li rau tus npawb rau nws mam tham rau kuv mam li tawm rau nws na yom. Yog tias tsis tau tiv tam YouTube na yom, nws cia li nkag mus tua na, tua tau thib ib thiab tau khiu ntau los kuv tsis caij na yom. Nco ntsoov cov lus kuv hais nej, yog tias tua tau pub tiv tam txog li 1470 leej ntawd ces kuv yuav caij ob am dap. Yog tias pub tiv tam txog 1500 ntawd ces kuv caij peb am dap na yom. Thov pab share na, pab share phwj kam lees cai rau kuv na yom. Kuv tau tham clip no tsis muaj neeg saib kuv tshooj ni na yom. Thov kam lees cai ntawm txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuj tsis muaj tsi yom, ces kuv kuj los tso clip no. Yog tias leej twg xav lib ne ces tiv tam YouTube thiab rau xam kas dis los rau lub tswb na yom, ces kuv xab tim laib xus ces thiaj li tham na. Yog tias muaj neeg txaus kom laib li 50 leej ntawd ces thaj tsam li ib chim 8 ham 9 moos ntawd na yom, 8 moos, 9 moos ham 8 moos ntawd yom, ces kuv yuav los xab tim laib xus ces nej kawg pom na, yog nej cov FC tiv tam YouTube na yom. Kuj ntsib no yom, hnub no kuj tsis muaj tsi ntau, ntsib nej no na.